Сывлӑхран хакли нимӗн те ҫук теҫҫӗ ваттисем. Чӑнах та сывлӑхлӑ ҫын тулли пурнӑҫпа пурӑнма пултарать. Сывлӑха ҫут тӗнчене килнӗренпех упрамалла. Ҫуралнӑ ача сывӑ е унӑн ӑруран ӑрӑва куҫакан чирсем пулма пултарнине пӗрремӗш виҫӗ талӑкрах палӑртаҫҫӗ шур халатлисем. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Тин ҫуралнӑ ачасене туллин тӗрӗслеҫҫӗ. Ӑна валли ура тупанӗнчен юн илеҫҫӗ. 2023-мӗш ҫулччен 5 пулнӑ пулсан халӗ вара тӳрех 36 чир-чӗр тупаяҫҫӗ. Вӗсем пурте ӑруран ӑрӑва куҫаканнисем. Дарья Чирковӑн Кирилл ывӑлӗ 12 талӑкра. Пепкен юнне тишкернӗ. Паян вӗсене сыватмӑшран кӑлараҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 3 000 ачана тӗрӗсленӗ. Вӗсен хушшинче виҫӗ ача генетика чирне тупнӑ. Пирӗн регионта гипотереоз тепӗр ҫана тупса палӑртаҫҫӗ. Нарушение обмена веществ тупнӑ вӗсене. Адреногенитальный синдром тоже пулнӑ. Чӑваш Енре тулли тӗрӗслеве кашни ача ҫуратмалли ҫуртра ирттереҫҫӗ. 5 чир ҫине юна хамӑр регионтах тӗпчеҫҫӗ. 31 тӗрлӗ чир ҫине Мускава ӑсатаҫҫӗ. Чир-чӗр тупса палӑртсан та хӑраса ӳкмелле мар теҫҫӗ тухтӑрсем. Вӗсене сиплеме пулать. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Юрий Марков.